An Coinín. Thíos faoin talamh istigh i bpoll tá leaba agamsa, arsa an Coinín Donn. Ní scríobhaim ceacht le cailc ná peann is ní théim ar scoil, arsa an Coinín Donn, ach bím ag imirt luath is mall amuigh sa pháirc, arsa an Coinín Donn.